k'alal och bael ta Jerusalén te Kajwaltike, mojem bael ta tut burro. Spisil te gente awun te ants winiketike. K'alal nopolix k'ot ta banti Jerusalén, te Kajwaltike la yil bael ta namal te Jerusalén. Y la yok'atay te Jerusalén, Jerusalén, Jerusalén. Ay bit'il la ana'be skuentail te bin ora jul te koltaywanej awu'un. Pero ma'uk. Ja' yu'un ma mayuk ton kajal ya xjil ta yan ton ta atojol, xchi sk'oblal te ya yich' jinel te Jerusalén. Y jich k'ot ta pasel ta año 66 después de Cristo, te emperador Tito la sjin te Jerusalén. Spisil te judíoetike lok'ik bael, bejenik ta yantik lugar ta spamal balumilal. Y ta enero ta 1945, ta banti Auschwitz ta Alemania, ay swokol ta milel te judíoetike, millones laj te judíoetik ta banti Alemania. Ja' la smil te Adolfo Hitler te nazi, te imperio nazi. Ja' yu'un te ONU, te Naciones Unidas, la yal te ay k'u'ik ta slebe sk'inal te israeletike. Ja' yu'un k'an ak'otuk ta ayinel ta banti Argentina. Pero te judíoetike ma la sk'anik. La spasik yan plan, ja' sbiil plan Uganda sbiil, k'an bajtukik ta kuxajel ta Uganda, ta África te israeletike. Pero te israeletike ma la sk'anik, como la yalik ay jlumalkotik, te yaloj te jme' jtatkotike ja' ta banti Canaán, te ja' smakojix te Palestina. Ja' yu'un ta 14 de mayo de 1948 la yich' pasel te jun estado israelí, te ja' k'ot ta banti sk'inal te Palestina, te jil a te slumal te país ja' sbiil Israel k'ot. Tey to nix ya jajch skontrail sba te Palestina sok te Israel. Pero ja' ay tiempo in, hermanos, yak ta guerra te grupo Hamas sok te Israel, k'ax bayel mach'a ta lajel tey ya ay tiempo ini. Te grupo terrorista Hamas ochik bael ta banti Israel, k'o smiltiklanik, ma ja'uk nax soldado, sino que ants winiketik, alaletik, ach'ix keremetik. K'o smiltiklan mach'a ya sta. Ja' yu'un te Israel och sutix euk. Pero bin ya kalbat ini, hermanos y amigos, ja' te mero xamaliy me awa'iy, xawil me, tsajtaya me ta lek bin ut'il ya x-a'tej Dios ta stojol te israeletike. Na'ik me te k'alal te lok'ik tal ta banti ta Egipto, ya xbeenik bal ta Canaán, ta olive, li' ay te Mar Rojo, y skontra te ejército yu'un te Egiptoetike. La yal te k'op te Moisés: Jehová peleará por vosotros y vosotros estaréis tranquilos. Te Jehová ya me spas guerra ta atojolik, te ja'exe contento me x-ayinex, xchi sk'oblal te israeletike. Ja'nix jich ay tiempo in, hermanos. Ta slajibal ja' me ya xju' yu'un te Israel, porque ya me xkoltayot yu'un te Diose, pero te ja'at te ach'uunej Kajwaltike, xamaliy me awil, wik'a me lek asit, ma me xwayatix. Ay me ix señaetik, ma me xwayatix, hermano. Wik'iluk me ix asit, ila me awil bit'il ay te guerra, makliya me awa'iy, y ja' me xanop, ja' me xawa'iy te bin ut'il x-a'tej Dios ta stojol te israeletike. Ta banti Zacarías capítulo 12, versículo 1, ya yal te a te profecía ta stojol te israeletike. Zacarías 12. Ja' ini te sk'op Jehová, sk'oplal Israel te Jehová te la slim bajel ch'ulchan sok te la ya'be yich'oj ip te k'inal, te ya ya'be sch'ulel te ants winiketik. Jich la yal. Ja' la yal te mach'a la slim te ch'ulchan, mach'a la ya'be yip ta jib te balumilal, sok te mach'a la ya'be sch'ulel te ants winike, jich la yal ta stojol te Israele. Ay me awa'iy ta versículo 2. Ya kak' te ja' kopa ya xk'ot te Jerusalén, te ya yak' spisil te puebloetike, te ya sjoyobal, sok ja'nix jich ya yich' kontrainel Judá, ta sk'ajk'alel ya yich' joytayel ta guerra te Jerusalén. Ta jich ora ya kak' te ja' muk'ul ton ya xk'ot te Jerusalén ta stojol spisil puebloetik. Ya xlajik spisil te mach'atik ya sk'an ya slikik jajch'el, spisil te nacionetik ta balumilal ya stsob sbaik ta skontrainel. Pero ya yal te ja' ya xba juk' yu'un ja' mero base, ja' mero kopa ya xjil te Israel, ja' más toyol ya xjil te Jerusalén. Teme jich la yal te Diose, yu'unix jich ya xk'ot ta pasel, aunque mero xi'bentik sba yilel te bin ta k'oel ta pasel ta Israel, pero ta slajibal ja' me ya xju' yu'un te Israele. Ja' yu'un te jo'otik te ch'unej Kajwaltike, ta ch'unej Kajwaltik te ja'ate. Teme ach'unoj te Kajwaltike, ya me sk'an ak'oponbe Kajwaltik te Israele. Ma ba ja' yakon ta yalel yu'un te política israelí. Ma ba ja' yakon ta yalel bin ut'il ay te gobierno Israel sok te Palestina. Ma ba ja' yakon ta yalel mach'a lek y mach'a ma lek, ma ba ja' yakon ta yalel abi, ja' yakon ta yalel te ja' kak'oponbe Dios, kak'oponbe Kajwaltik te Israele, melel te Kajwaltike jich la sk'an te la stikun tal jibtul snich'an ta banti Belén. Ta sk'inal te Judea, Galilea, ta banti Israel, te jul a te Kajwaltike. Ja' yu'un k'ux ya ka'iy ta ko'tantik te pueblo yu'un Israel te jch'unejtik Kajwaltik te jo'otike. Pero bin ya xk'ot ta atojol teme yak ak'opon Kajwaltike. Ay ta banti Salmo 122:6. K'oponbeya Dios te ayuk slamal k'inal ta Jerusalén, xchi te Salmo 122:6. Te yakuk xp'ol bintik ay yu'un te mach'atik k'uxat ta yo'tan, xchi sk'oblal te Jerusalén. Teme k'ux ta awo'tan te Jerusalén, teme yak ak'oponbe Dios te Israel, ya la xp'ol bin ay awu'un. Ya xp'ol bintik ay yu'un, xchi sk'oblal. Te Israel bayel yamigotak. Jich bit'il Estados Unidos, yantik xan países te yamigo te Israel. Ay yamigoek te Palestina. Repente ya xmuk'ub xan bajel te guerrae, ya xk'ot xan ta mero muk'ul guerra. Pero jmaliy kiltik. Xa maliy me awil bit'il ya x-a'tej Dios, bit'il ya skoltay te pueblo yu'une, y te ja'ate pendiente me x-ayinat, xawil me bin ut'il ay te ya x-a'tej Dios. Ma me xwayatix bayel, wuk'a me xasit, ay me señail. Ilawil te pueblo yu'un Dios yak ta abeyel guerra. Sok ilawil bin ut'il ya x-a'tej Dios ta stojol te Israel. Y te ja'ate te ach'unej te Kajwaltik Cristo Jesús, te cristiano abiile. K'oponbeya Dios te Israel, te Jerusalén, ayuk slamalil k'inal ta banti Jerusalén. Y ya la xp'ol te bin ay awu'une. Sean prosperados todos los que te aman. Jun bendición te ya jk'opojbetik Dios te Israel. Ya jk'opojbetik Dios te Israel ja' tiempo ini. K'opona Kajwaltik. Cantas libertad en mi adversidad, hasta que huya el temor. Ya no soy un esclavo del temor. Yo soy hijo de Dios. Ya no soy un esclavo del temor. Yo soy hijo de Dios.